Aliak kadongan las roha pajukpak kita muse di pertanyaan palabok roha di channel YouTube YKB na marhata batak tuba. Dopak so tatangi dope si pakusor-kusoron ni roha di bagasa tikion perjulu martangiang mahita. Hali di bata amanami di bagasan anak Yesus Kristus Tuhan nami maulati gudak kepasahat kami diramoti ho hamele Tuhan diap kaulaun nami jala di tikion manguduk kami satokil laho tumangihon sian hatami. Hali Tuhan urasi kami sian akka hakurangan hadusaun nami asa tamahai marsauro tuhona balia pasu-pasu hali Tuhan kami totong tinggil si pareo pertodion nami jala margugu kami hali Tuhan laho mangula lomo ni roham sialani marsaringar masuara mili kami ali Tuhan nami di bagasan anak Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Yang una alek kadongan ya si pakusor-kusor ni rohata di bagasa tikion dibuat sian buku wasiat kekal nama rodolan pangajarion jala tiruon ni haporseaon na di enet sian sada Samuel tolu ayat sada sahat rodi ayat siang. Dalam nagabi ojahan misi pakusor-kusorota ima na sian ayat siang medok. Jadi ninna si Eli matu si Samuel. Lau maho mangulahi modong. Molotung jauh-jauh musa di ho dono muma. Makuling maho ali Jakuba ai mananginangi do naposomon. Ini lau masih Samuel jala diulahi modong di inanata. Wait Clark Roof marhite panakasionna merdapot hasomalan namanay roha taringot tu haporsiaw ni akka rumah tangga na di Amerika. Taringotom ma ia akka rumah tangga nadinggan patol khasok kaporsiaw dohot pahona tu sudut na poso ditonga ni narongom ragam ni akka puda dohot ajaran na meragam di rumah tangga napa tu papangazario dohot tirua kaporsiaw na hona tu akka dana sian si ETGT lagi siang haite-hete kondisi Samuel bunga di pasahat na toras na iba na tu maling Eli asa diajari di bagasan nguru haporsiat Jakuba di panugudugo dohot si patuduna di maling Eli do muse gabe maboto jala manada si Samuel di suara ni dewata na pasahat tolomo ni rohani dewata dohot sakapna panidangyo taringot tupat jugon ni si Samuelon nalaos pangajario doi tuhita babua ia tibu sian si ete-hete kon ni sasakala di tugu-tugu asa mangudu di bagasa Tuhani martubur doi bana di nguduna hatinggilon manangihon suara ni dewata dot lomoni rohani yanakon manang pahuputta mengudu di era digital nama penasida takut tuak berita alai dibalik ni adu penasida do ragam ni akka pangazario do pikiran na sekolah apalah hobar tulomo ni rohani kata sialani tung macari kok do hita na torasna mapohalina sida dihaporsiao do diakka na naing haporsiao ni asa sudut na pose terus makaholongi jala marpanguluyon tu debata holong dohot haudo tu debata ido lopu dohot tanobato na tugu yakka anak dohot pahot kita songoni majolo pertanyaangata sadarion unang lupa hamok kadongan like subscribe jala sagiho muse tuaka dongan asing marhiti nga parsidohot tamuna patol hason barita nauli rap dohot ye kabion tu liat portibion
Saya dipasu pasutu hattai mahita salut. Amin. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.